Porosmadi tasaluna amang daud tamuinang adorang soto tangihon hatan di debata derenungan harian dia pada di manokuton jumul mai tamat tangyang debata Jahoba pardengan basa muliate matuhan di pasaha nasarohanami didenggan di basam na mangaramoti ngulu nami buih hamil Tuhan bola sian borongin na holomi di pataroham itu manokuton ala asi doh orong ni roham doyali Tuhan noain Tuhan debata Jahoba naing timangyon hatam hami makulingi mahami marhite hatami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin. Urian itu hatta dongan sahur siaon na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus turbuk ni dihita di apala di manogoton natar surat ima sian 2 Tesalonika 3 ayat 3 2 Tesalonika 3 ayat 3 jahauma dihita salukna songroma di dokisi alih haposan do Tuhani patugon na do rohamuna jalaramotan na do hamu maralohon na jahati ido yang go sahana. Urian itu hatta na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus dingulu si gano parion jojodo hita menghadapi tantangan biar niroha nang akka pangujunan godaan nanai menggugai hapor syauta cipata gabi mandele hita dingulu tahun cipata gabi mandele hita ala disegai portipion manang ala ni hajahaton di jolma di humaliangta alai marhite turpukta di apala di manogoton Apostol Paulus paingoton hita tusada hasitongan nama cebalga haposado Tuhani Tuhan itu setia ahdo lapatan ni haporsiaw nagomos di haporsiawta maralohon najahati Tuhani patugun rohatta Tuhani patuguhon rohatta Tuhan menguatkan hati kita mologale hita dan dipasobu Tuhani kita madabu ibadah do mangalehon gugu do pos ni roha asahot hita takas jongjong di bagasan asit tonganna Tuhani mangaramoti hita Tuhan melindungi kita dan tading hita alang-alang ibadah gabi haporsatta dalam pargogo nagomos mangalugahon hita maralohon sibolis do hasahaton ni portirion dongan sapor siyaw urieni tuhatta nang pemardalan hita di tonga-tonga ni parokilon unang mabiar hita jangan takut unang ganggu roham unang hitamu baga bejahat alani hasahaton ni portirion alai haporsiai ma Tuhani sendiri do mangaramoti dalam mempargogohon hita di guluta si ganopari margogo mahita mangadopi ari-ari naing ro ala adong do debata na haposan di lagu kita unang mabiar kita ingok ma amang do tamuinang tadi kon biar ni roham jala papos roham di bagasan pangiang haposan do Tuhani di ngoluta haposan do Tuhani paturehon lakani ngoluta sigano pare ola nyon satu tikina pos rohata Tuhani do paposon rohata di ngoluta jala Tuhani do majagai ngoluta nang akka ulota amin matang yang mahita muliate ma Tuhan didenggan di basam di hatam di apala di manogoton na paposon rohanami nahoma mian di ganuk ngulu nami molotung peho Tuhan mian di ngulu nami rajai ma ate-ate pikiran nang ngulu nami si ganuk hari asa pos rohanami Tuhan nai kokodo mangaluga ngulu nami on kopar tulomon ni roham pasu-pasu Tuhan angkasakam ni rohanami pasu-pasu akan nanulen di tangan nami pikiran nami bain majadi asa dohot nami Tuhan madai asi do kolong ni roham nana yang silehonomu di ngulu nami asi marap midahan pada usia kami Tuhan akaparsa pada usia kami akapar maratan asi marap midahan pasu-pasu ngulu nami si ganu pare muliate manjipo amin.